Bang Asip, kan berhenti kan masih jauh. Udah turun. Buset, kata gua nggak ada orang. Lu lagi ngapain di sini aja, Bay? Kita dijejak-jejak aja tuh. Ih, ngintil aja lu. Udah lah, gua mau kencing dulu, kebelet jasa ini gua. Ya. Aduh, gua kebelet jasa. Aduh. Ya, capek banget gua. Aduh, lu mau kemana, Bay? Gua mau kencing. Si pada kencing semua. Lah, gua ikut lah. Aduh, susah jasa ini perkutu. Cuma dikeluarin doang ego. Aduh. Ih, lu pada mau ngapain berdua begini? Ngintil-ngintil gua ya, kencing. Aduh. Ci, kita juga mau kencing, Bang. Ci, kencing. Abang kenapa emang ngeliatin saya aja, Ci? Oh, balik nanya lu mah. Nafsu kali. Astaga. Aduh. Tuh, abang burungnya bercagak amat, Masya Allah. Ci. Iya, burungnya bercagak. Ini kenapa bercagak? Emang Belum begini? Sunat. Ada. Ih, belum Udah sunat. gede belum sunat. Emang punya lu kayak gimana? Tuh, punya kita mah tuh ada helmnya. Ci, iya ya. Lu ban punya lu kayak gimana? Tuh, sama, ada helmnya. Becetok lagi. Alah. Kan iya ya. Punya lu mah ada helmnya, mana becetok lagi. Buset. Ci, kan gua masih kuncup aja nih, Bay, Iban. Aduh. Udah tenang, Bang. Ntar kita bilangin RT. Ngapain? Sunat. Hah? Sunat? Buset, gua udah bangkutan begini sunat. Ntar kita bilangin berdua sama si Geben. Aduh, gua malu. Buset, udah gede begini bangkutan disunat lagi. Enggak, ayo. Malu gua udah gede, Bay. Pada nggak disunat lu? Duh. Berkuncup begitu. Iya sih emang. Aduh, gimana ya? Udah lah, kita pulang lah. Udah beres kita. Kita dulu, Bang. Ini kita tanggung. Woi, Bang Ansip, taruh dulu nih tanggung. Dia mau ngikiprik dulu. Lama, Geben jalannya. Sabar, Bang. Ini selamat jalannya. Assalamualaikum, Pak RT. Assalamualaikum, Pak RT. Waalaikumsalam. Lu, Bay, Ben, tumben, ada apa? Waduh, gawat Pak RT. Gawat kenapa lu, Bay? Lu nggak bagian dencis emang? Cika dencis dencis. Ji, terus? Si Ansip belum disunat. Wah, yang bentuk lu, Ben. Kita udah mandi si bentuk. Lu tahu si Ansip belum disunat gimana itu? Lu ngeliat emang? Tadi kita kencing bertiga, kita ngeliat burung bercagak. Terus si Ansipnya kemana, Ben? No, di belakang lagi ke koseran, pengen minta sunat. Buset, gawat dah ini mah. Pak RT, lu mau kemana? Bangsa Sunda lu, Bay. Lah lu aja ke gua. Loncong jasa lu. Udah, lu mah di situ aja. Ntar gua bagi dencis orang satu. Gua mau ngurusin Samsi. Asik, Ban. Kita makan dencis lagi. Amis-amis dah. Gimana? Gua begini apa nasib gua? Gua sampai gede begini belum ada yang sunat. Gua terbalikin juga nih malah yang gua. Iya no, anjir gua kasihan amat loh. Atuh ada lu ngomong sih belum disunat mah. Masa kita ngomong ente belum disunat. Gua taunya dari si Geben sama si Ubay. Coba lihat burung lu. Tuh. Buset, bener itu masih burung lu masih bercagak begitu. Udah ikut gua, ngajak ke bengkong lu. Biar burung lu nggak bercagak lagi. Sunat ini kita jadinya. Ngomong burung lu nggak tahu amat. Tadi kita habis di sawah. Buka sepatu lu tuh. Kotor keramik gua. Beneran kita disunat nih, Teh? Iya. Dah lu mandi. Dandan yang rapi. Sekalian kupiak tuh burung lu pakai rinso. Ada nggak risonya? Ada, nu di dalam. Udah gua tinggal dulu ya, gua bilang warga. Enggak. Woi. Ji, manusia tidur aja, kayak nggak ada tulangnya. Ngantuk gua begadang malam. Makanya jangan begadang mulu. Jangan sih begadang mulu. Akhirnya gua ajak jangan mah ya ilah. Lihat muka lu bikin glowing aja. Masa? Berarti perawatan gua sukses kan nih? Ya. Ya, perawatan biasa juga lu pakai sari puspa muka lu. Buset, kebakaran nih mana? Gua tak ke salon, Resti manajemen. Buset, lu main sama dia? Woi, lu ngomong serius dia ya. Ini gambaran lu gimana lu? Aduh, main gambaran mulu, kena ajab lu. Masih main lu. Kecil kagak. Nggak tahu, nggak tahu gua pada. Enggak ngeliat enggak nongol-nongol tadi. Bandar mulu lu hidup lu. Aduh, kebeneran ini pada ada di sini. RT zaman kita nih. Woi, lu pada belanja dah ke pasar Kampung Melayu. Apain? Beli apa? Si Hansip mau disunat. Eh, buset. Udah lu, nggak usah pada kaget. Ini mendingan lu pada ke pasar dah. Beliin kue buat si Hansip disunat. Papasan dia. Tuh, Ada upahnya nggak? udah itu ntar lebihnya ambil, jangan lupa petasannya beli buat Petasan. warga pada ke rumah. Terombok lagi. Nombok lagi teh, buset. Gua aja lah. Gua. Ayo. Lu masih anak kecil. Udah gambreng aja, gambreng. Udah, jangan belian. Udah gambreng, lu gambreng. Nah, lu udah gua pergi berdua sama si Amin ya. Terus gua ngapain nih kalau lu pada belanja? Udah, tugas lu mah ada, ambil daun sono. Udah ada, tenang buat lu mah. Cenggo-cenggo mah. Gila ngambil daun aja gua disuruh. Ji, kan lu mah tadi kalah. Udah, jadi jangan culis lu jadi orang lu. Ambil daun aja ngedumel mulu. Ayo udah, long. Mana? Atuh gua mau beli makanan ini. Ya udah antar gua. Ambil daunnya jangan yang kering. Ya. Basah. Iya. Ya udah. Kamu kalau basah. Teh. Orang RT. Ini bener kita disunat, aparat. Malu warga udah gede begini. Lagi lu, kecilnya kemana ya? Emang belum Ya. disunat? RT kan yang ngurus kita dari kecil. Lu nggak bilang sama gua belum disunat. Lu longok makanya. Udah ntar kalau udah disunat mah lu udah nggak bandel lagi. Ini disunat sakit kagak? Enggak, mama terima, paling kayak digigit semut. Semut apa? Semut kebo. Semut kebo kayak gimana? Itu ngomong-ngomong, udah dikupiak belum itu burung lu? Ya, untuk ini mah halus udah Ya bersih. udah, jangan bandel ntar lu di sono. Lama ini, Pin. Sabar dulu. Turusin lang tuh. Lu jangan pakai sepatu Lu ini, disunat pakai ribet. sepatu bot. Ih. Ini mah sepatu Udah. kita, sepatu ini ya. Itu makin itu. Rek. Buset. Atuh gua kagak setruk, Min. Kagak boleh diangkat-angkat, oh, buset dah. Noan. Aduh, gimana gua? Aduh nih. Aduh, Lu kaget gak usah amat. burung gua gak kejet nih. Aduh. Naik motornya pelan-pelan. Lu jangan Udah, Teh. bandel lu di sono. Udah, Yo, main lang. Awas nih, jatuh. Nah, udah habis. Tugas gua udah selesai. Udah, sono lah. Kenapa mewek kaya, Teh? Si Hansip no baru mau berangkat. Weh, mantep ya suara petasan ya? Mantep mata lu. Cipan, Si Hansipnya aja malu berangkat no. Ci, atuh terus bagaimana? Udah lah, gua nggak mau tahu dah. Petasan lu kumpulin lagi no. Itu bagaimana? Petasannya udah meledak pungutin. Ci. Aduh. Enggak. Teh. Assalamualaikum. Teh. Dalam. Apalagi ini? Nih, daun pisang. Siapa yang mesen daun pisang? Katanya buat si Ansip tuh burungnya mau ditatakin. Oh iya, yaudah taruh situ tuh. Upahnya mana teh? Kudu ayah diupah. Iya teh, buat beli kopi apa kita ini? Asik, mau dapat duit nih buat modal gambar. Asik. Teh, lama amat. Jadi cuma ngambil duit ayah gak? Sabar atuh. Nih, dencis tuh buat lu biar pintar. Dencis lagi dikasihnya sama RT. Tapi ntar mah kulit gua bersisik gini mah. Ah, apa-apa lah buat mak gua ya lah. Udah sih, deh, nangis mulu. Aduh. Nah, pada turun dulu lah. Sunat kagak jadi gak? Turun, nggak jadi lu. Nih. Seh. Dulu gua turun, turun di situ. Udah. Udah sama keren RT nya. Mana? RT mana? Lu main aja lah. Panas puyeng begini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Teh. Salam. Ji, Nah, lihat cepet amat ini. Lu udah emang sunatnya? Aduh. Ji. Pan masih bercagak begitu. Mati lampu, Teh. Mati lampu. Bukannya mantri punya genset? Eh buset, atuh bersombeng, Teh. Orang pakai genset mah gimana? Ih, terus gimana ini dia? Udah siang begini, mending panggil Kang Idin aja. Duh, iya, yaudah, Ya, Cang Idin udah. panggil lah, ajak sini dah, udah kesiangan ini. Buru alot tuh. Buru alot. Udah Min, panggil Min. Kita. Iya. Buset. Panggil aja Cang Idin. Atuh gua hitam lagi aja ini mah. Udah, masih sundal, hitam mulu. Waduh, hitam ini mah. Mau perawatan begini belum beres ini. Ah, udah, kita aja lah, nggak udah. Udah buru Min. Deh, buru aja. Cepet lah. Ya, ya, Teh. Buru kemalaman ntar Cang Idin salah potong Ya. lagi. Duh, mau panas jasa lagi. Duh, hitam dah gua dah. Duh, bau kucing-kucing udah diperiksa lah. Duh, udah amat lah. Assalamualaikum, Cang Idin. Wih, ada orangnya nggak nih Cang Idin? Kang. Cang Idin. Cang. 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 Ji, bangun Cang. Cang, woi. Ji, ini saya Cang. Tolong. Ji. Cang, woi. Cang, bangun. Apa lu? Cang, Ji. Waduh, lu long bangsa sundel lu. Kata gua mau bebongkong punipa. Eh buset. Ngaget-ngagetin gua ya. Parah amat saya ini tidurnya. Mau ada apa nih lu? Ini kita mau manggil Cang ini, no, sangsip. Kenapa si Amsit Mau emang? disunat. Disunat. Iya. Eh buju. Ini Cang ini ya yang ini. Gede-gede belum disunat. Belum, para jasa tuh anak. Ini lu sama siapa emang kemarinya? Sendiri. Sendiri? Iya. Itu lu kenapa itu? Pala lu dibungkus udah kayak cangkokan jambu. Ini Cang Iding, kita pakai plastik aso ini, takut hitam. Lagi perawatan. Eh buset. Perawatan apa long? Lu pengen putih emang iya, lu? Cang Idin. Dari raguan aja Pakai lu. plastik aso ini, bawa kencing kucing. Itu gampang pengen putih mah. Siapa Cang Idin? Pakai karbit, sekep di beras. Buset, karbit. Udah di situ aja lu ya. Gua mau ngambil Iya. peralatan gua ya. Aduh, lu mah laguan aja. Tungkrep-tungkrep apa plastik. Cang Idin cepetan. Aduh, dapur gua. Empet gua ngeliat ke dapur. Ah, ini pisau lagi. Aduh. Aduh, bakul-bakul udah pada buduk kan. Coba nih, buket antik gua. Kecoa. Banget makan nasi sama ayam. Kecoa lagi ayam. Aduh, rumah dapur ini. Kompor udah budukan. Aduh. Mana ini pisaunya? Aduh. Min. Pisau nggak ketemu, Min. Ada golok, mau nggak? Apa ya, Cang? Yang penting bisa potong no. Sanksi burungnya. Coba kali mari nih. Aduh. Garam, tinggal seuprit lagi. Aduh, Long, pisaunya nggak ada lagi. Nggak ada. Iya, gua udah ungkrak-ungkrak kono. Gimana nih, yang ini? Aduh, pisau. Mana Cang Tahu. Idin nggak ada? Tahu itu. Ih, Udah tenang aja lu mah. nyemplung kali. Nyemplung lagi. Lupa gua naruh lupa. Oh, lupa. Maklum lah. Nyemplung kan di sini bawahnya air. Udah tua mah. Udah tenang aja lu mah. Nggak usah khawatir ya. Nanti jangan kelamaan, Cang si burung udah prepeot no. Udah ini congor lu lemes biasa. Ih, yaudah, Ntar dulu ya. Ini dia. udah buru. Wah, buset. Kenapa Cang Idin? Kenapa lu kaget? Ih, ini buset. Ih, merah begini hitam. Kenapa Cang Idin? Woi, jangan buka-buka. Ji. Kebadi lu. Badi. Aduh. Ya pengen lihat dalamnya. Udah. Di, saya galak. Aduh, Tahu nggak ini apa namanya? apa itu? Apa namanya? Apa? Ya apa namanya? Nggak tahu. Ih, si tolol. Golok. Oh, golok. Iya. Dan gobet. Dalamnya gobet kali. Ini mau aja Din. Katanya gua dipanggil. Oh, iya. RT. Ayo, Iya, ya. gue iringin gua ya. Buru, Cang. Yo. Soalnya gua biasa pakai sendal aja, lagu. Ye. Nah, tadi awal nyentuh. Enggak, gampang. Sama jalannya. Jaki. Lama-lama. Gua serangok loh, jalan. Ini selangkangan gua pada Eh, lede. buset. Kamu pada ledes. Lu pengen cepet nggak? Cepet aja, nggak apa-apa. Ayo ya, Bagaimana nih caranya? pegangan gua. Mana nih? Udah, ini diam. Tenang ya, ini Iya. diam, lu ya, merem. Tuh, Cang. Nah, gimana nih begini? Iya, dulu. Di bolos. Buset, Cang, gelap. Gelap lagi. Ini di mana kita ini? Ya iya. Di. Karena embe ini mah. Aduh, gua mau kena bau Salah ini. gua, Ih. bacaannya. Jaki. Aduh, mana ada anak ayamnya lagi. Iya. Pegangan lagi ya. Iya. Eh, merem. Merem. Nah, ini di mana? Iya, ini apaan lagi? Di apa dong naik ini? Eh, ini mau otot empuan. Weh, lu ngapain di warung gua? Lu mau maling di warung gua lu? Ini bang di warung. Ini, Coba, mana Pak? Ya, udah sorry, Pak. Ih, pasti ini. Eh, lu hilang-hilang. Ih, di sini ayo. Lagi mana ini? Batunya lobek. Udah, maaf, Pak. Ji, orang gila kali mah di warung gua ya. Duh, Udah jangan pegangin. Nah, ini. Aduh, lu mah. Jangan ngomong lagi dah, hilang sama ini dah. Tuh, maklum lah gua bacaannya, jampi-jampiannya. Cari kandang Serepet. kambing. Ini terakhir maling Bang, gua. gua. Tukang warung. Wah. Rusak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini teh nih, Ceh, lama jasa. Lama jasa datangnya. Mana emang yang mau sunat, eh? Oh, Oh. buru kering no dia. Eh, bojo. Ah, Eh, teh ini. Eh, masuk cang ini. Awas. Iya, udah. Tanduk, Udah. kaki gua mah. Oh. Oh, ini nih, Iya, Samsit. Cang, ini Samsit belum disunat. Aduh, sit. Ini ngomong-ngomong, syaratnya udah disiapin belum? Ji, apa emang Cang syaratnya? Syaratnya nih ya, kain panjang, Iya. sama bangku panjang, Iya, terus ketampak, tampak. jangan lupa tuh sapu sama lelenjin. Tampak. Cang, banyak amat. Udah ya, ih congora loncer jasa. Saya lihat dulu deh, saya lihat dulu. Ini ngomong-ngomong, Ya, siap, Cang. asaan ada nggak? Saan. Iya. Nggak Golok ada. gua ini kayaknya itu Buset. kurang tajam kayaknya mah. Coba, Cang. Amplas. Udah, ntar kebadi lu. Amplas bisa nggak, Cang? Amplas. Iya. Oh yarin dah lah, nggak apa-apa lah. Amplas, udah. Gua udah ngasah dulu nih lah. Ih, Cang, mana? Di dalam ya, dapur ada nggak dapur? Di situ aja, Cang, temenin nggak, Cang? Temenin nggak? Dalam noh. Bilangin anak-anak siapin dah alat-alatnya. Kita eksekusi tuh si Hansip. Capek teh kita. Ya Dari tadi. elah, udah tenang noh. Masih banyak dentis ntar gua bagi satu buat lu. Dentis basi aja kan, paling Udah, keluarga. sama sana panggilin Udah, ya. keluarga. Weh, berat, aduh. Eh, bantuin nih. Atuh sabar nih, gua bagaimana mau meganginnya, gua ribet. Yang lain pada kemana? Tahu. No, no. No, datang no, datang. Weh, emang ini sunat bulanan ini? Belum. Belum. Bengkongnya baru datang no. Yang baru Ini datang nih tuh. gue bantuin. Sama. Ini pegang nih dari tadi. Gua bisa dong pegangin. Eh, jangan ntar kalau ngeliat bahaya. Kagak, tenang aja. Iya, Ini dia belum beres-beres juga, kata gua mau udah beres kali. Belum. Hansipnya Dia punya gede. bentuknya udah beda. Cang Idin jangan sampai salah potong nih Cang Idin. Udah gampang. Punya dia mudah alot emang. Gampang udah. Aduh, dalam gua dipakai ini pengantin sunat. Yah, nyeker gua jadi itu. Wah, Sarang sunatnya udah siap belum, Siap Long? teh, tenang. Ah, siap. Cang Idin, siap. Sama. siap, tenang, yo, tenang. Awas, salah potong lagi. Sunat kata gua mah anak bocah. Gua bangka sih. Bo, munduran, Bo. Bingung Duduk, lihat. duduk. Kita ke Ya kacang. emang kenapa? Jangan. Tenang. Udah. Udah beda bentuknya. Dari Boleh. itu. Biarin, Eh, lu gua dampingin teh, dampingin teh. Iya, Cang, iya, Cang. Dampingin. Lu duduk teh, duduk di situ. Ya. Bombo jangan pada ngeliat, malu saya. Ih, Gua sorry. gendet dulu ya. Punya lu, Ian, Hansip. boleh, Gua gak nafsu. Sih, Jangan nih gua nangis gendet dulu ya. lo. Kalau ya, gak boleh. Kalau nangis gua Jangan nggak presen. nginte, yang nginte. Enggak, dikit doang. Ih. Sih, Bentuknya beda ini mah. aduh. Kenapa? Ini burung lu. Belum gua potong, udah keluar getah nangka. Buset, parah bener. Mana bau tai ucok. Aduh, ngada-ngada ayo cang ini. Udah, Bang. Golok mana golok? Udah. Jangan ngamuk lu sih, Bang, itu golok apa sih, Bang? Buset, gede asa cang ini. Udah gampang. Bo, udah Bo, siapin Bo. Udah ini. Ya. Pukul nih ya. Ya, pukul. Apa? Ah, jangan nangis. Takut persen. Jangan ngamuk lu. Oh, udah disunatin nggak keren aja. Cengeng. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Jangan ngamuk dia. Ya, Po. Waduh, udah itu. Kalau tadi janginin. Apa? Udah Cang Idin Nih, udah. nih, poncotnya nih. Mas sini ntar digantung. Buset, Cang Idin. Ini pucuknya sampai hitam begini. Iya, mana alat jasa. Udah, teh, lo angkat, ntar keburu darahnya banyak. Loh. Udah nangis aja. Ewer. Kagak sakit itu, begini mah. Kita mensunatnya. Pelan, Iya, ini pelan-pelan. pelan, pelan, ya. Udah. Udah tuh, disunat mah udah kelar. Ya udah, Udah, jangan pada dulu. pulang dulu, kita selamatan dulu nah di sana nah di pos. Mana, Teh? Ayo selamatan dulu dah, pada kumpul. Ini deh goloknya nih. Nah, Ya udah, selamatan pegang dulu. dulu, Ini, Teh. pegang. Ini beringat, Teh. Udah, ntar kebaik sendiri lah. Selamatan dulu. Udah ya, sudah kan nih, pada naik kan. Udah, Teh. Iya, Cang Idin. selamatan. Apa ini selamatan? Nanti Oh, deh. pojok no. Udah, udah. Udah. Lu mau? Jaki lama naiknya. Udah, Cang, bacain, Cang, bacain. Udah dari KT. Kan kita udah Cang J, dia main serah-serahan, atuh lama beres ya begini mah. Udah lama nih. Assalamualaikum. Salam. Jumpa lihat. Coba gua lihat sih. Ih, jangan terbelang. Bele, emang lu minta Ayo lu dilihat sama mama mah. Jangan. Beda nih. ini mah. Nih gua nulisnya nih. Jangan dilihat nilainya ya. Yang penting mah gua ikhlas ya. Tuh. Astagfirullahaladzim. Kenapa? Saya harusnya dikit asal. Kan jangan dilihat nilainya, keikhlasannya. Gua meresen lu ansip. Harusnya 5% kan nih sunat udah gede, lebih gede biayanya. Udah segitu kan cukup. Udah lah, gua mau pulang. Oh, pulang dulu ya. Lu tuh makanannya tuh, Udah Pak. enggak lah, gua udah enggak. Gua kesian malu udah habisin ya. Iya, udah makasih. Aduh. Aduh. Jahilah, gua mau dibersihin cuma 7.000 doang. Aduh. Amin. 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 Jalali wajhikal karim wa ajimi sultanikna Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah. Amin. Fil akhirati hasanah. Amin. Wa qina azabannar. Amin. Summa rabbi izzati amma yasifun. Amin. Wassalamun alal mursalin. Dapat deh. Dapat nih, dapat banyak. Ini pada kemana-kemana lagi nih RT. Aduh, gua ditinggal sendirian. Aduh, sakit digerakin. Aduh.